Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. WhatsApp or mazé endilla ekkán ehón problem aiyóre boi roiyé Rohingya ókkolor torfóttu añárar kessú báinde. Te hás goríyore ehón WhatsApp or zibá niki application asé, uggwá óilde sózori na WhatsApp, ar uggwá óilde WhatsApp Business asé. WhatsApp Business zibá asé de asé, mesalor torore, uottú di di ibá WhatsApp Business, ere tolottú zibá asé ibá sózori na normal WhatsApp. Toi uoror zibá asé ya WhatsApp Business asé de asé, ibáre siban mari goríle endilla goríyore ekkán pop-up mani message neli aiyé de dahá zar, uottú dehón ya endilla mikká. Toi yiánore kessú báinde uçí boi roiyé, yiánore cancel goillé hoó de háo saf arekbar aiyé, en hoó. Mesalor toror uore yián mazé haça asé diya, haça mazé siban maijjé giyé goi ya. Buijjó né? Abar añí neli zaigói WhatsApp ottu, neli bade abar dubara gúlto saidde hoilé WhatsApp Business ot, ótode arekbar yián aigiyé goi. Toi yiánore keéngorí háthaitam, yiánore mani keéngorí hámicálla zagói de endilla gorítam, endilla fusár gorér báinde. Ar kessú báinde yiánor estemal ki, yiáno fusár gorér de asé. Toi mesalor toror uore yiánore añí uottú siban maijjí ya, yiáta uore. Dekó niya, siban maillam. Siban maijjé de ere tinnán option neli aiccé, dehón na onora ya. Te ere ek lombor, dui lombor diyan, uoror diyan, ziín niki asé de asé, iín estemalor mazé aiyé. Hon maincóttu aiyé de ya, yián uggwá sual hoi de or. Ze maincé niki endilla WhatsApp or mazé business ogeira bica kina dhoilla boroilla goré de asé online or mazé, ítaralla hazot aiyé de. Te añára tuáñralla honó sódori na hazot no aiyé, añára tuáñra sódori na WhatsApp estemal gorí, yáto group or hobara hobori, yáto personal endi sódori na estemal gorí de eriya WhatsApp ore. Te hísafe añárattu estemalot no aiyér, hazot no aiyér den hoddé hoilé, keéngorí hámicálla zagói de endilla gorí men hoddé hoilé, ebbe tolottú ziyán niki ekkán option asé de asé, yiánot siban mariyóre ya, select goríyore yián mazé, mani ki no hoó, remove de félai faribá. Buijjó né? Remove dile motor bekkún zaibó goi, endilla goríyore, te yar bade yiántu cancel de félai ya. Buijjó né? Cancel dile neli zagói, ar bar gúli sai añára. Buijjó né? Ar bar gúli ar yián no aiyér. Ya dehón né uottú yián ar no aiyé. Ar bar añí onoráre daháir. Buijjó niya? Ar bar gúli ar daháir. Dehón né? Giyé goi yián ar uottú no aibó. Te onora endilla goríyore yiánore solve gorí faribá, ze tará niki business ogeira no goró WhatsApp or mazé, buijjó niya? Ze tará business goró de asé, ítaralla abar iín option ekkán ekkán alok alok. Iín hondilla gorí goré de, iínore zodi añí explain gorí de hoilé ere iínore mani ki no hoó, detail sáñte zodi buzái de hoilé video lamba ói zaibo goi. Añí sódori na ziín niki normal no buzó de asó, ítaralla bóliyore dahái dibo, buijjó né? Te añí onoráre zendilla gorí dahái de asé, endilla goríyore háthai faribá, uottú ze niki message aiyé de asé yiánore. Buijjó né? Añí goijjí giyé goi, ya sói ar bar añí onoráre sibiyóre dahái, WhatsApp Business or mazé gúlli, dehón né, nai ar. Te háir acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum. Faille video bare share gorí diba bái inol. Te iín beci bái indottu problem yián aiyé de asé. Te lekin yián kessúlla faida, kessúlla problem endilla ói de eri. Háir, assalamu alaikum.